ХӀара къамел ненан маттахь дан дезаш ду, хӀунда аьлча вай къоман сийлалла а хӀума ю хӀара, Дала мукъ лахь. Ассаламу Ӏалайкум. Карара хенахь Петропавловский, Казахстанера, Астана воьдучу, цигара ю Алмата оха везар ву со. Цель визита дона, вай беш болу белхаш бу по благотворительной части хуьлу, дикадар тӀехь дона, дикадар нахала довзийтар тӀехь, плюс ещё и консалтинг дона, и плюс ещё и обучение кайзен дона. Со алар тӀе хӀун ду, хӀара къамел хӀунда ду, Деллай, ассаламу Ӏалайкум, бехк ма билла. Шин дийнахьа Авхадов Хьамзат волчохь Петропавловскехь ву со, Барза олу цунах, вай доттагӀчун царна дона. Валлахи дона, оцу шин дийнахьа цо лелийна долу гӀиллакхий, цо цуьнан сийлаллий, со чӀогӀа цецваьлла дона. Суна баккхийчара дуьйцуш хезар-кх иштта, иштта нохчийн къоман амалш ю, лелар ду, къонахалла ду бохуш дона. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла оцу Барзина. Просто дона, цу стагах эхь хеташ ма Ӏий со, валлахи дона. Массо а агӀо хьошалла деш, массо а агӀо дона, коммершал гойтуш, массо а агӀо дона, десятки, сотни, тысячи нахана гӀо-накъосталла динчарах ву иза, шен да Ӏела ма-хиллара дона. Дала къинхетам бойла цунна деха дона. Со алар тага, алхьамдулиллахӀ, кхуза Казахстанехь цхьацца белхаш беш ду вай, Дала мукъ лахь, тайп-тайпана нохчашца гӀовш детталуш, цхьацца болх лелош бу вай, иншааллахӀ, дона. АллахӀа аьтту бойла вай нийяташ хьаьжжина. ТӀаккха ала гӀертарг хӀун ду, Алматахь вай хила езаш йолу кайзен обучение шу цхьана дийнахь теоретически, практически сразу производство доьлхуш дона. Точно так же ДегӀастан чохь дӀахьоьхуш ду вай и, Дала мукъ лахь, дона, как раз таки 24 августа Грозный Сити чохь учебкаш хир ю вай. В целом дона, вай хилла волу Авторхановс ма-аллара, дешаллаш, дебаллаш, дахаллаш нохчий бохуш, иштта лелаш ду-кх вай. Бу бохуш болу, сийлахь болу къонахошца, къонахошца хьекхалуш, цаьргара беркат оьцуш, цаьргара масал оьцуш дона. АллахӀ Дала латта бойла вайна. Барзах санна дона, Хьамзат санна болу къонахий латта бойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум.